Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a la segunda sesión de esta serie en la que estamos replicando esta fogata estilizada. La primera sesión, este es el material completo, la primera sesión construimos solamente la distorsión que tiene esta apariencia. En un principio podría no ser muy claro su objetivo. Lo vamos a usar para distorsionar nuestras capas de fuego. Y hoy vamos a construir dos de estas capas. Una capa es esta, un segundo, esta capa es la primera que haremos y después construiremos esta otra capa para después juntarlas en esta capa. Ok, vamos para eso entonces a nuestro material que empezamos a construir la sesión pasada. Ahorita tenemos esto. Voy a tomar este arbolito de nodos, lo voy a desconectar y como lo voy a hacer más grande y quiero que siempre esté conectado al emisivo, al menos por ahora, voy a hacer un reroute con el nombre de texture pattern. Ahí está. Y acá lo busco. Ahí. Pattern. Y conecto esto. Y ahí ya tenemos lo mismo. Voy básicamente por ahora solamente, como quiero hacer esto muy orgánico y no quiero que se vea en ningún momento un patrón, que se reconozca ningún patrón en las llamas, en la flama, voy a hacer otras dos versiones de esto mismo. Voy a copiarlo y voy a ponerle la velocidad de 2 positivo y voy a, en lugar de usar un add, voy a usar en max. El add suma los valores, el max toma los valores más altos de cualquiera de las dos capas, el valor más alto de las dos capas y toma ese valor en lugar de duplicarlo, ¿no? Entonces, para que no sea un blanco que suba más allá de 1, voy a usar el max. Podría también usar un saturate después, pero así nos ahorramos un nodo y es un poco mejor para performance. Voy a copiar este una vez más y le voy a poner el valor de 1 al panir para volver a hacer el mismo movimiento con un max. Y ahora tiene esta apariencia, ¿ok? Teniendo tres de estos patrones copiados en diferentes velocidades, va a ser difícil que eventualmente se distinga un patrón. Voy ahora aquí, nada más por economía del espacio, como tenemos estos nodos que son exactamente iguales, los voy a... bueno, perdón, era al revés. Voy a borrar el de arriba y voy a borrar el del medio. Y voy a pasarlo directamente así. Y así nos podemos ahorrar un poco de espacio aquí. Y al mismo tiempo también usamos menos nodos. Ahora, tengo esto. Y lo que quiero es que se vea un poco la intensidad del fuego. Que no se vea solamente un blanco sólido. Quiero lograr este objetivo. Un segundo. Quiero lograr esto, ¿ok? Y para eso vamos a tomar nuestra misma distorsión. Si la previsualizo, tenemos esto y voy a usar estos valores para agujerar un poquito nuestro patrón final con un multiply. Conecto esto para acá y dejo de visualizar paso esto al multiply y ahí pueden ver que se hizo un espacio, ya tiene un poco de intensidad, hay blancos, hay oscuros, hay valores blancos y valores oscuros, y aquí lo que me di cuenta es que el valor negro era completo, entonces lo que quiero es sumarle un poquito de gris para que no sea tan drástico ese cambio de intensidad. Y con un add conectado a el multiply
el valor que encontré que me funcionó fue de 0.0125. Y ahí tenemos las intensidades de el fuego sin el espacio oscuro tan fuerte. Ahora algo que quiero hacer es empezar a darle a esta capa la forma circular que tiene la fogata, que podemos apreciar aquí. Esta forma circular de abajo que no cambia. Para eso tenemos esta textura que usaremos como máscara con un multiply. Vamos para acá. Este es el canal verde y está así. Sin embargo, algo que podemos ver inmediatamente es que el círculo, así como está, si ustedes no lo pueden ver, den clic aquí en Compress Without Alpha, que yo olvidé hacerlo, el proyecto que les comparto, y lo que quiero hacer es, para que el círculo no empiece casi a la mitad del sprite, que empieza aquí abajo, tengo que modificar las coordenadas UV. Vamos a hacer eso. Aquí vamos a Coordinate Texture y vamos a darle un Add. Como hemos hecho antes, aquí usamos un Append Vector con una constante aquí y otra constante. Acá empezamos con las dos en 0 y vamos a modificar esto. Creo que el valor aquí es 2.2. No, es al revés, perdón, menos 0.2. Y justo ahí lo necesitamos. Y algo que vemos inmediatamente es que ahora podemos ver que nuestra flama está muy arriba. Esta flama es la flama más tenue que tenemos aquí. Debe de estar más abajo. Si lo vemos en el material, la flama de esta capa debe verse así, más abajo. Entonces, para modificar eso, lo que tenemos que hacer es sencillamente tomar este valor y aplicárselo también a cada uno de estos para que se adapte a las mismas coordenadas. Y vamos a hacer igual un reroute con el nombre de UV Move. Conectamos este lo podemos sacar, nos llevamos este acá lejos, después lo acomodamos y acá ponemos un UV Move, ahí está. Y vamos a hacer lo mismo con todos estos. Vamos a tomar esto y lo jalamos un poco para acá, ponemos un Add, ponemos aquí con el UV Move y ya esto solamente podemos copiarlo y ahora nuestra flama ya está más hacia abajo y no está chocando inmediatamente con la parte de arriba. Ok, esta es la primera capa que tenemos. Para hacer la segunda vamos a hacer algo bastante parecido. Vamos a tomar completo, podemos tomar uno de estos. De hecho, tomemos el que tiene esto ya, porque vamos a usar incluso, bueno, podemos tomar todo esto y lo copiamos, nos llevamos para abajo. Aquí no vamos a tener un panel, sí tendremos sin embargo el UV Move. Quitamos el panel, acercamos esto para acá. Vamos a usar la capa verde. De hecho vamos a visualizarla, a ver cómo se va viendo esto.
usamos la capa verde y aquí tenemos valores distintos. Aquí puse un punto 1 completo. Ajá, para que sea un poco más intensa. ¿Qué más tenemos? Creo que la velocidad, tenemos una velocidad distinta. Denme un segundo. Sí, acá en lugar de 2.5 tenemos un 1.5. Este max lo podemos ignorar. Y ahora sí podemos copiar nuestras dos capas. Hay algo raro en el movimiento, no sé si ahorita verifico eso. Y ahora sí, con un add tenemos ya nuestras dos capas juntas. Ah, perdón, no, discúlpenme. Acá tenemos que hacer lo mismo. Queremos usar esta máscara de nuevo. Un segundo. Ajá. Usamos un multiply que ya teníamos, perdón. Y tendría este aspecto. Ajá. Y ahora sí podemos copiar esto. Perdón. Pegar esto con un add. Y ahí lo tenemos. Va demasiado rápido y no sé bien por qué. Denme un segundo, tal vez tengo algo mal. Ok, independientemente de la velocidad, los valores que yo tengo en el proyecto final, este fuego, estas capas van mucho más rápido del original. No sé bien en qué momento hice algún ajuste, pero lo que voy a hacer es bajar esto a tal vez 1. Ok, 1.5. Ahí me gusta un poco más. Sí, esto está mejor. Aquí lo voy a dejar. Y bueno, a veces eso pasa, ¿no? En algún momento cuando estás replicando un proyecto o un asset, algún valor no te diste cuenta y lo modificaste diferente. Pero bueno, vamos a poner esto acá con un comentario que sea uv move sin ese. Ahí está. Y bueno, hasta acá dejo por ahora este video. En la siguiente sesión vamos a hacer una capa nueva y tal vez le demos color, depende de cuánto tiempo nos tome la capa nueva, porque tiene algunos pasos nuevos que no hemos visto hasta ahora y que quiero explicar pues bien, ¿no? Ok, bueno, pues ya saben que si este contenido les parece relevante, los invito a suscribirse. Si conocen personas con este interés, igual compártanlo y como siempre, ya saben, un like siempre es bien recibido. Muchas gracias y hasta el próximo.